sellel alguses oli, oli selle asemel oli niimoodi. Aga? Me muutsime ära selle heaks juuks. No hea juuks. No ja eelmine aasta veti rollkil isegi liplavalt ära, nii et noh. Mõned korda sa üldse proovid Eesti Eurovisiooni eelvoorus nagu kuskile pääseda? Ma ei tea, täpselt teist või kolmandat. Kas te Nexusega ka kuragi üritasite või? Jaa, Nexusega me üritasime ka esimesel aastal. Ma olen kuulnud, et sul on vist uus plaat tulekul. Vaikselt teeme jah uut plaati, et vaatame, millal me sellega valmis saame. Et ma ei tahaks nagu survet avaldada, et millal tuleb ja millal valmis saab, et eks vaid näitab. Kas sa oleksid Võidu nimel nõus Alasti lavale minema? Ei. Ma arvan, et Võit... Ma ütlen, et mind on üldse väga raske kuskile Alasti saada, praktiliselt võimatu. Ei ole nagu ühtegi sellist paljastavat pilti teinud. Aga kunagi oli kroonika jaoks üks esimestest. Siis kui ma 16 olin, see oli täiesti ära kasutamine. Kas Eesti laulukonkurs on sinu arvates parem kui vanasti oli eurolaulukonkurs? Kui päris aus olles, ma arvan, et ega sellel väga suurt vahet ei ole. Et on ikkagi, no, ikkagi see, kes võidab, läheb Eurovisioonile. Ehk siis eesmärk on kõikidel inimestel üks. Et no, võib-olla vahe on nii palju, et nüüd valitakse ka rohkem selliseid eestimaiseid lugusid sellele konkursile. Oh, oh, baby, I'm too good for you. Take your sh, get the f out of here. Do I have to make myself more clear? Oh, baby.